Be ti'n credu yw'r ddyfais gorau erioed, Rhys? Y ffôn. Ti'n gallu ffonio pobl, mynd ar y we, gwneud fideos, tynnu lluniau. Ond bydde hwnna ddim yn bodoli heb i Alexander Graham Bell ddyfeisio'r teleffon neu Tim Berners-Lee ddyfeisio'r we. Oce. Beth oedd ti'n meddwl yw'r ddyfais gorau eriod te, Al? Tŷ bach. Y tŷ bach? Ie, meddylia sut bydde'r byd yn edrych heb tai bach. Ler. Tŷ bach, chi'n gwasgu botwm nhw wedyn mae sgrin yn dod mas, so chi'n gallu gwylio teledu ar y tŷ bach. Genius. Fi fi'n creu car sy'n gallu hedfan, achos os o fi mewn traffic a roedd yn awr o hyd, fi fi'n defnyddio fe i hedfan a mynd dros y traffic, so fi ddim yn wast amser. App sy'n gallu controlo'r car. Dwi'n y car, dere i pigo fi lan, bydd y car jyst yn gyrru ato ti wedyn. Bydde fi'n creu rhyw fath o peiriant sy'n mynd ati nôl mewn amser. Os oedd rhywbeth drwg di digwydd o blaen, bydden ni'n gallu mynd nôl a newid e. Ti wedi fel alfrafel byd, dwi'n gallu fel stop o fe. Unwaith mewn ysgol oedd fi wedi wneud mistake yn y gwaith fi, so byddai'n mynd nôl i cywiro hwnna. Ti'n cael breuddwyd yn cwsg ti a ti'n gallu gwylio fe fel ffilm. Os ti'n gwylio ffilm, ti'n gallu rhoi fel helmed arno when ti'n mynd mewn i'r ffilm. When ti'n rhan o'r ffilm. Reit.